Vajtswv yeej ib txwm hlub koj. Yeej tsis muaj ib lub sij hawm twg uas Vajtswv yuav tsis hlub koj li. Yeej tsis muaj ib lub sij hawm twg uas Vajtswv yuav tsis mob siab rau koj li. Yeej tsis muaj ib hnub twg uas Vajtswv yuav tsis hlub thiab yuav tsis txhawj txog koj li. Vim Tswv Yexus tau hais tseg li no tias, nej cov uas ris nra hnyav cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Hnub no txoj kev uas peb yuav nrog tus Tswv Yexus los, txoj kev uas peb kwv Tswv Yexus tus ntoo khaub lig, txawm nws yuav nyuaj rau peb npaum li cas, tsuas yog peb tso peb lub neej rau Tswv Yexus ua tus coj. Vim yeej tsis muaj ib lub sij hawm twg uas Vajtswv yuav tso peb tseg li. Txawm hnub no koj yuav yog ib tug tib neeg txhaum los Vajtswv yeej yam txim tau rau koj kawg, tsuas yog koj kam lees koj lub txim rau Vajtswv thiab tso koj lub neej rau Vajtswv ua tus coj. Vim Tswv Yexus yog tus uas muaj kev hlub, tso koj lub neej rau nws coj, nws yeej yuav so koj lub kua muag thiab coj koj los rau tib khi txoj neej ntawd. Tus ris nra hnyav cia li los cuag Tswv Yexus, nws yuav pub koj tau so hab tau zoo nyob keeb sab lug, lub neej qub yeeb taag lug, tsaus ntuj nti ua neej nyob rau ntxwg nyoog khi, tig hlo lug cuag tus Tswv Yexus hnub no, nws yuav rhuav txhua sawv dlhau kwv khi koj, nws yuav tso koj dlib plawg.